Mukumbi wacu, Imana yaragukunze kundusha, iraguhamagara. Yawe wari kugaruka ukaza kuraba ayo ntoye, ayo ngowe bitewe n'uruvyaro twavyaranye. Yawe wari ukihari, sinari kugurwa yangana gutya. Ndabuze iyo ntera nje, ndabuze iyo nja niyomva. Yo mukumbi wanje, intimba iranyishe. Mbega viyo Sa. Urya wagaburiye izo ngurube zagumye zijwiragira kuva kare? Amuje nari nazigaburiye, ntako ntari nakoze. Irya ngurube nini y'igituma iguma ijwiragira, bazi kurya itarosinga zo mu nkono, ko idashobora kugira, ko idashobora kureka kujwiragira uraha ivyatsi gusa, tuko ataco uba ukoze. None ukayigaburira, ukayironderera ibijumbu, ibijumbu ntivyeze? Ivyo twari twasoromye vyaraheze. Hanyuma rero je hariho ico ngomba kukubaza. Vy'ukuri ngo mwirirwa muragwanira ivegeme ry'ivegeme n'umukobwa wa Ruka, ariryo Yohakimu? Abo ngira ni bamwe musangira inzoga, bari bagomba ko basomye. Sangira inzoga si umwe, si babiri, ahubwo muriteza urubwa, muriteza urubwa n'ukuri. Ubu umuntu angana na sogokuru, apana na so wawe. Huu. Je hama ndakubwire n'ukuri, ntakubesha n'ukuri, jewe urya mutama, urya mukobwa, jewe yampoye ubusa gusa. Twarahuye uwo munsi, arantuka, arancokora, ngira ngo no kurwana nyene turagwana. Twagwaniye mbere turi mu mwonga kuvoma. Hama n'ukuri jewe urya mutama uwo munsi yarampamagara, arambaza ngo: "Wewe ngo aha?" Je ndagenda, kuko umuntu aguhamagaye ntiworeka kwitaba. Arambwira nyene ngo ko yapfakaye. Je ndamwihweze, ndamwihweze, je ndabona neza ko tudakwiranye. Je n'ukuri urya mukobwa yampoye ubusa gusa. Je noneho mama ndakubwire, je n'ukuri ejo ndiko utari ngaha muhira wari kuraba umusore jewe andesha. Jewe ubwa jewe nta no mu mutwe wanje nta n'icyumviro cyo kumujako, gusa urya mukobwa gusa kwa bwawe nyambika ibara nyene, twarihaye ibara nyene abantu, kuko abantu bo baritwengeye. Ico gitoki no kugitereka, mu misi iza kuza bazoza bashike hano mu rugo abo oya. Vyoba nivyo. Erega jewe nari nashidutse. Hanyuma rero fata ibi bintu, ibi vy'ingurube, nturinde kubisekura. Oya. Ugende neza uzihe zibe zirahekenya. Nanje ngice ndondera n'isekuro cyangwa ndasekura izo. Unyaruke. Ngire n'ingoga, je ngomba nkubitira ahantu. Ngomba je kuraba ko ibigori vyameze. Urazoza urahira utwatsi mwana nje ushira siko none nda noneho kumbura muze muramenyera ibyatsi ku murango, none murongo ibyo muri ijoro n'umurango. We Karori! Se. Iyo ni yuri? Ndino. Mukama wanjye! Nda. Erega ngiye hariya hajya muhira, ndomanga ndabura, sinzi akanano kambwiye kuri ino. Mahoro. Amahoro neza. Mahoro cyane. Mahoro. Kararembye. Reka mama, reka ujya korora, ntugire ngo nicoroshe. Erega Karori, sa. Aho izi ngurube zose ntizishyira hamwe? Izi ni izishira hamwe. Aho. Urabona guhera kuva hariya epfo. Ndazibona. Ehe, ni zingahe we? Erega ni nyinshi. Inge ndabe. Zitandatu, ehe, cenda, 10, ni 11. Erega nagira ko ari izishyira hamwe, abanywanyi baragenda bakahira hamwe, uri kwizama akaza araterera ibyatsi gusa. Ehe, waha n'umusaraba twikoreye, ndakurahiye. Nkuno musi rero nije ndizamu ryo ku murango. Aho. Ejo hazoza uwundi. Aho. Gutyo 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 tuza turakurana. Nanjye uno munsi nari niyumviriye ntinze tube turatera inkuru aha mbere, iyo nsanga aho mutama nicangenza, ngira ngo cari kugenda neza rwose. Uyu urantuma ndamubarira. Iyo ndamusanga aho, ico ndababarira nkakibabarira mwese muri babiri, ngira vyari kuba vyiza gusumba n'ukuri. Ayo mwana Carolina, ndakubwira ikintu cangenza gitumye mva muhira nkaza. Egome. Nukuri je nari kubabwira murabe Carolina, mureke so wanyu niwe so bukwe yizanira umugore. Bikira Mariya mawe, Mana dusenga tutabona, hema ico nico kiguhagurukije? Nukuri nico kimpagurukije. Urava muhira n'ukuri kuzima, urashira agakwemu ku rutugu. Ngo uje guhanura umukobwa wawe N'umukwe iyo n'umukwe ndamusanga. wawe. Ego. Ngo bareke ba mwana wawe azana umugore. Ego, nukuri kwa Mungu. Hema, ntubona umukwe wawe ariwe mugabo wanje yuko yakubaha? Ubona yari bwabo. Mbere nibyo mbwira, iyo ndamusanga aho ngira twari kuyaga duhuza akanyumviriza. Hema, banza undindire. Ubona yari bwagutuke mu myaka tumaranye? Ndagahanwa n'ukuri kutagabanije iyo uza kumusangaho. Mbere birakabona utamusanzeho. Iyo uza kumusangaho uje kumubwira iryo jambo, yagutuka. Ari we wosubiriye kumusaba ikigongwe, ari we yokigusabye, ibyo ntavyo nzi, muga ndazi yagutuka. Washaka n'ibi vyatsi mbanze ndeke. Databukwe nta kintu na kimwe akenye. Yaho. Databukwe ntarara ubusa. Databukwe nta ruko asatura, nta mazi avoma, nuwo kurya nk'umwami. Indya ndamubungengera, hari haho nama nabishize ijoro n'umurango. Inzu ndakubura, inkwi abuzukuru biwe barasatura, naje ndose akanya ngasatura. Nta munsi n'umwe ibido y'amazi imugora. Indimo nazo ndi mu guheba ngo sige inyama ku biti, nta na hantu na hamwe harara. N'ibyo yimbuye yimburira ha mu nzu iwe. Urakoze, umbwiye yuko amazi abuzukuru bavoma, inkwi mugasatura mugashyiraho, indimo uri mu kumeneka urima. None burya ntumva ikibuze ko kiriho? We wenyine uri mu ndimo, uriko urameneka urima, utaha guteka 2:00 y'ijoro, 3:00. Izo nyuka zozimura zitanahiye neza. None hageze mw'ijoro, wewe uragenda ukamusasira uti: "Data bukwe, ngo uryame." Hema. Canke nyabuzukuru biwe bakaca bagenda bakavuga bati: "Sogokuru, ubu rero ko wariye wahimbye, ingo sogokuru tugufata ukuboko tukwereka aho uja kuryama." Wewe uri ikijuju ca mbere c'umwisho kibaho, kuko jeyo siyo ndero nari nakureresheje. Nari nakureresheje indero iruntu y'urufasane yo kubaha. Ukwiye kubaha sobukwe, ukabwira umugabo wawe, mukaja inama, mukamureka akizanira umufasha. Iyo adusaba akatubwira ati: "Bane banje, noro nk'umutamakazi atakibyara," twari kuvyiyumvira. None kuza tubona inkumi y'umushangashanga nyene ishushe, none gama gishike kivyara ivyana mabukwe. Wewe ntavyo wavyara. Mabukwe yari yavyaye abana babiri. Babiri, umuhungu. Umuhungu n'umukobwa. Aca ashikanya kikobwa kivyara abana batandatu, indwi. Ubwo niyumva ko ari umuriro agomba kudusukamwo databukwe, nico gituma twamwankiye. Karori, ntubonaga? Karori, ndakubwire, ivyo bintu muriko muragirira sobukwe, muriko mwikwegera umuvumo. Nta muvumo. Ni ukuri kwa Yezu Kristo, mutariko murikwegera umuvumo. Sobukwe azobavuma yongera abavuma. Aragomba tuvume kuva kwino gushika ku mutwe. Rumoka, we Rumoka! Uri mu biki? Nyarutsa sha, ndihuta. Kamu ntuzi nubu nakumvise mwijwi wariwe. Mbe Mungu ni Imana. Ngizi. Sha, kumenga ntivyari bwere neza ico, kumenga nticari bwere. Mahuba, wewe uriko uravuga ngo iki ni ceza, nimba ushaka ushaka ibiri kw'imiwe. Niba biri kwimihwe, mugabo bari bitoki. Oh, ntaco, mbwira nangara. Aha umpa 7000 kubera wama wamponjeje akago. Rumoka, ngorazi beye y'ibitoki. Mbe nk'ubu ndamutse ndabiguze 7000, wena noheza ndakura yangahe? Wowe urazi niyo nje kuguhonja ko umpa umukenke. Mponje ingana gute? Enda rero tugabure rero. 3500. Yego. Rero mbiriza, kubera uri umugenzi, rero ndakubwira ikintu kimwe basi, ndagukuriye kw'ibihumbi vyo. Mbere rero ndakubwire jewe rero basi, kuko ndakenya ibitoke rega, kuko rero uvuze kuri umugenzi, ndayemeye. Mugabo nja mvuramwo ya macupa abiri, nja dukatiramwo. Wowe mviriza, wowe ndakubwira ikintu kimwe, je ntidukatiramo kubera ugomba umpa amahera. We nzokwereka iyindi mari tuzokatira. Oya. Ntaco cyo ukuramo icupa rimwe, hasigara icupa. Nkura yajya abiri yose, ndayakuramwo yose, ndaguha yasigaye. Mahuba, umviriza rero. Basi korayo. Je nayemeye. Kabo. Nayemeye. Murashiramo nanje, Mahuba? Eh. Murashiramo nanje. Iyi mari we mugina. Mbere moka. Eh? Ivyo muri mu nibiki? Nibiki? None we iyo ubonye amata uca urinda kubaza ngo arera kandi ubona ko yera? None uri kubaza ngo nibiki, ntubona ibiri hagati yacu? Rumoka, no urayatwara cyane. Narayatwaye. Banza urindire, Mahuba. Ibitoki nimwe vyo kwa sogo. Nukuri kw'Imana nawe waba uduma gute? Ibitoki ndabona ko bimeze nimwe byo kwa sogo. None nibiki mugira? Aca azanyifatira ngo nuko ari mukuru wanje. Ca ndavyemera. Mahuba uyu utwarabuze umwanya wo kumujyana mw'ivuriro ry'abasazi, ubu mu mutwe arafise ingorane. Afise wumvise nanje ushima ko ndi umusazi. None mugina wewe wifuza? Ukapfa tutavuganye. None mugina Nyamubwira Imana mahoro. Ibi umuhungu nimba ari uko yibona ngo ni mukuru wanje, arafata ibintu byo kwa sogo akagurisha atana kimwe ambwiye, atana kimwe arinze kumpanuzamwo. Ubu rero niva ngaha. Mahuba umviriza ndakubwire, rekana n'uwo muhungu w'umusazi, nakubwiye ko ari umusazi mu mutwe. Mayo mafaranga jewe nashima canke ndabigutwajije, turekane na kino kigugu kitashaka kunyubaha jewe ndi mukuru we. Mugina umve twumvikane, jewe ngira ndamuha amafaranga hanyuma ibitoki ndabitware. None ingorane nizihe? Umviriza rero, ngoma ndakurungika guca ibitoki kwa sogo wacu, uca ugenda uce n'igitoki cyo kwa dawe, uca ubizana ubishire hamwe, urabe ibara vyoba bifise hagati y'ivyo kwa dawe n'ivyo kwa sogo. Mbwira ko ntanga amafaranga acaye ko ntayatanga. Igira n'amahera nakubwiye ko amaso atanagutarukira ko ndagusavye wirenganire, kuko cenga anye ningumu turazishira hamwe. Nukuri empfe ndakubeshe iki. Umveze amahoba basi niwigire, niyo twavugana n'uyu turaheza ndaguhamagara. Nimwumvikana muraza kumbwira ndaheza ngure. Gire. Mugina urabona ukuntu nkujije amata mu kanwa? Ndakubwire. Urabibona? Reka ndakubwire, jewe urabona ko navuye ngaha mu gitondo ntiwigeze umbwira ko hari ibitoki ugomba ugurisha. Mbere bimbwira nawe tukaja inama, ukagurisha kimwe nanje nkagurisha ikindi, mugabo ntivyari kworoha. Umviriza basi, umviriza we mugina basi ndakubwira. He mugina urabona vya bindi vya hariya mu kabande ne wabiciye, nk'ubu ibi bitoki nagomba ngurishe na mahuba, nagomba ndihe wa munyu na tanejo na bwabufu. Mugura urabona ibintu nkoreye we, rero ikintu kihari, reka nze kubwira urya mahuba azampa amahera twavuganye, hama nawe vya bindi biri ngaho inyuma y'ikigo uzoce tuvugana azoca bari bubigurishe. Umviriza rumoka, jewe bijya nagurishije vyo kwa dawe urazi ko bitangana bwari buto buto, ntibandengeje ibihumbi ubuntu bw'amahanda abiri. Ntacyo nzoca ndabikuriha kwa bimwe biri ngaho inyuma y'ikigo. We rero oya, ahubwo mbere kugira ngo mbone ivyo uzogurisha kuzobigurisha bifise agaciro kamwe n'ivyo nzogurisha bifise agaciro kamwe n'ivyo, nico nza gucira amahera uza kuza kandi mpa abantu uza gusubira kumuhamagara. Yemwe mwebwe nimumve. Yego. Ni mwebwe? Ni twebwe. Mahoro. Basha. Habuze kato mwari guhava duhura ngiye. Eka noneho. Eka noneho urugombeko rwabafashe. Yego. Basha hano nisuka namaze kuyisohora. Basha nabisubijwe inyuma no kurondera uno muhoro. Nandi ho twahura ngenze narenze. Ivyo ari vyo byose je nari kukurondera iyo waba waroye hose. Wamenye iyo nagiye gukora agasenge. None. Namahoro none. Amahoro ya hehe? Amahoro urayampaye? Chemba ntari amahoro mbona umeze neza. Meze neza gute? Urabona ko meze neza kandi ubona asigaye ndi inyakamwe. Inyakamwe? Niyo mutama wawe si hari? Mutama wanje twarakuranye. Twaravukanye. Uravyumva ivyo uriko urambwira jewe ivyo nivyo mbwira. Ngomba ndakubaze neza. Wambwiye ngo amahoro. Amahoro urayampaye ndangira musaza wanje Yohakimu antari kuko jewe sinimubona. Mbese yenge kuzi yuko umwana akengeretse kuri se, jewe yaza arambwira ngo ngiye aha. Erega ariga bakigaburira. Nibaziyaja ingene agenda n'ingene agaruka je ntasezera. None umuntu arashobora kumara ahantu kabiri gatatu kane gatanu umwaka utamubona ukavuga ngo ntiyagusezeye. Ahubwo bwa bundi wowe urakunda inda waramugurishije, vugisha ikuru ko wamwikozeko nayo kumba ari ivyo uriko uradedemba biriko biracisha. Mumpe munyereke turamukanye. Bwa bundi ndabibonye nje nabitahura. Ya majambo yose azana ngaha bagomba kuzana abandi bagore. Nimwe muyamutsindagiramwo ndabona ko nimwe muyamutsindagiramwo nimwe muyimwosha. Ewe uwo muhoro none ko wumva aritwe tuyamutsindagiramwo. Uno munsi naje kumukubaza kuko niwe umujejwe uri hafi yiwe. Uvuye yumva mari ngo ndakwereke musaza wawe. Mbega wibaza ko umuntu ari coroshe nomuguhebera? Ushima ntamugohebera simva ngaha ntamubonye. Umviriza rero, ryama urambarare usubire hamwe wamubona urataha, utamubose urahuheta upfira aho nyene. Waravyutse amaso urabona ibyo wenyaguza, kandi umuntu muzima uriko urahakana utazi n'iyari, ntubona wewe ko utagira umutwe, eh? Niba mfise umutwe rero kirakwemera ngo ndazi yari, ahubwo niba uzi yari muhuza ari musokoreye wewe, niba uzi iyo wamuhambagiye. Ahubwo reka ndakubwire, genda umushingire n'uwo bageni wagomba kumushingirako, muzoze muzananye mugabo. Kirakubwiye co nakubesha, uzo mushingire kurya kwaba ariko araratwa ko abagore agomba kuzana, uzoca umutwara mwe muri mwe n'urugo k'umugabo wawe, utamuzana ngaha. Ibyo ari byo byose nanjye ndakubarire, ibyo widedembesha ndagiye kurondera abantu tuzozanana, tuzomusange ngaha. Tutamusanze ngaha naho uburinda ukinogo wimbe wigera. Ahubwo ntugiye kuzana uwo muntu muzozana, ugiye kumurondera iyo agiye wari wamuhambagiye, umuzane data wanje n'abo bagore, ahubwo waramushingiye, ahubwo muzozana n'abo bagore numva mugomba kuzana ngaha muri runo rugo. Wewe uri ikijuju nk'inda yawe, have ndahave. Ikijuju nk'inda yawe, we kuri bitugu ngaha nuko ikijuju uri ku bitugu ugiye nakuringaniza. Mwavuze rero ngo ivyo ziramaze. Oya. Eh? Ongere vongere. Ndabonge none amafaranga nayo mbe ko muguma Turaguha. We muguma muvuga ngo ndabongere ngo ndabongere. Amahuba turaguha. Mahoro mahoro. Mahoro. Oya mponje mponje. Inyota igira igice mu kirisu. Igira igukureho. Numva basha ngira ngo n'umwotsi uriko uratuba mu nda. Mponje hasi numvirize ko rwarutse. Vugisha ukuri mugina, urebe ko ntushobora guha inzoga ngaha. None ivyo vyo bije gute? Byabitoke ubizane. Nahuba. Eh? Je navugira umfitinishe nkuko nambaye ipataro y'igitambara nk'iyi n'ishati y'igitenge. Ucungira nk'ivyo onye mu bantu izuba riva. Igitambara kinywe. Ah, reka. Ishati nayo yinywe nayo nyene. Mama kandi wari umugenzi nuko. Umugenzi bya. Mbe ubu rero nongera mbe umugenzi. None je basomora ikintu kumwe. Umbwire ikintu waje nimba ari umuntu akwiciye mumbwe hakumara mu bantu nuko. Umva rero ndakubwire rero mugina. Uravyumva? Umviriza. Umviriza kugira ndaguhonje. Nego mponja hamutarinze kumbwira amajambo. Wewe wambwiye ko ngura ibitoki bimeze gute? Urasubiramo naravyibagiwe. Oya bijya vyaraheze. Rero uze ndababwira. Uyu mugabo naragiye kugura ibitoki iwabo. Bari kumwe n'uwo bavukana. Hanyuma jewe ndiko ndagurira uwo bavukana, uyu wacu ashikiramwo aca abwira yuko atagitoki na kimwe ngena nkuye. Aca atangura kumbwira rero amajambo menshi ngo nuko ngo simba nguze ibitoki vyaciwe, ngo manya ngo biri hejuru, ngo aha ngo bisigura ko muhangura ngo nibisomorano. Mugaraje ngo ndamuhonje. Nisomeza ndi mu masiyara we. Sinamutuye abakiriya. Kunisomeza si vyiza. Wavuze nabi. Oya no nuko kwimana rega Jesse je urumva sinarondera uyu. Ngo bakwisomereze wewe. Ba twasoroye. Ngo mwisomereze. Waravuze nabi kumudandaza ntitugusomya twisorora. None. Mahura arabwira mama mu bantu. Ingere ku yindi nawe urazi ibyo wangiriye. Umviriza amahu hajya twaba tubipfana mwene wacu wari warimwo mugasimba n'ibituma wacungirira imibi yibe yine mu kabare izuba riva sawa. None ko bariko murabifana mwene wanyu, noje nije waciye unta mu mporero zanyu rero. Umve ndakubwire, ure urabona ibyo wagize, waranse yuko ngura ibirya bitoki, ucumbira ko murangura n'ivyibano. Ngira ngo nibisomorano vyose, ngo nzohore ngura ngo biri hejuru. None ngaha hari inzoga ubona iri hejuru kugira ababimbariye. Gumya nzara yawe. Mugabo sinzopfa nose n'ugusorera ngaho iwacu. Genda. Ari wewe n'ivyo ungiriye. Sinzopfa nagaca ngaho iwawe. Gumya. Yaje gusorera ahandi. Ndere. Sa? Namaki. Namahoro wa muhungu. Mukabona amahorerane. None uvuye kumbone ninko gutakureye. Aha nje amaguru adakura hasi. Aha mvuye gusambagiza wa muhungu. Ntuzi ko wa mukenyezi wanje ari ndembe. Ndere aho uvuye ku mupfumu? Mbega ndere aho natwe numviye ko umupfasoni wawe agwaye. Izi saha yacari muhira. Ni bududu wavunditse. Mbe ndakubaza ikibazo. We kuri ndavuga ngo narapfunditse, ibaza ko nariko nirukanga, narinzi ngo ni ibintu vyoroshe, ariko kugeza uno munsi ndabona vyampaye. Umviriza mbere ndakubwire, namba wumva utumva nzopfuma tuja tukujana kuvuza. Ewe, ndumva ushima, numva nguku umupfumu yambwiye ati baza waje aha niko uragenda aha, ngira ntaraba inyuma, yambuye ati umuti ndaguhaye uze kuraba inyuma, uza kuraba inyuma ari ukuwushikanye. Ndabendereye umuti. Aho ngira nyamba yambwiye gute aha nawubitse, yambwiye ati uwo mu kuryo uza gukoresha ukubafu, uwo mu kubafu nawe ukoresha ukuryo. Aha yambwiye ko mu kuwukura mu mufuko ngira uku. Ndabesha ndereye nukuri zana ndabe. Umuhingasha. Yego. Urabona uyu yawumpaye uyu. Turabe. Kutagendana ikibiriti ni icyago. Iyo nanywa itabi nakwereka kugeza ubu ndere njye nakubwire wikunda ibi ngira ngo bisanze hanze ejo ubu nyene duce tujyana umujyane kwa muganga. Ndabonye bwa bundi ubwo reka wa ntubite we wari ndabonye bwa bundi uri wandogeye umugore. Ndabitaye. Urayitaye? Ego. Urakuvuga kubita. Kumujyana kwa muganga ubu nyene. Imiti yanje, imiti yanje, imiti. Kumujyana kwa muganga. Ndakubwira ko umuti wawe kwa muganga wawe nuko bakunda kwa muganga, kwa muganga, kwa muganga, kwa muganga, kwa muganga. Mujumba hewe, kwa muganga, mujumba reka. Ndakubona Viyora, mahoro. Ndamutse tubona cyo dupfa. None Viyora babazwa na bijya vyabaye. Cyo bijya narabihevye narakobeye. Mbe mari ndakubaze, nkakarya agashinyaguro wangiriye mwari barya abantu nkataha natose umubiri wose undunze kwamazi ukambuza nuko mvoma hamwe nabo ko hano batamutima afise. Harya nariko ndakubatiza. Kandi ico twapfa Yohana. None ugiye guhera ino munsi. Kandi siko ino munsi. Je burya kuva ujya munsi naciye ndaguhebera. Uyu munsi yakibuni kwawe urashikira mu bane. Jewe yahikwimo jasi naye ndamwondewe, ahubwo wowe niwe wari umwondewe kuko ni wewe wari umushinzwe, jewe kuko ntaco naye ndamuzeyeko. Kandi urazi ko wanyemereye ko yagutoye ngo amatora yaraheze. None ko yaheze, bandanye ugende mu bantu. Ivyo rero imenye. Reka maze ndaguhega ishasha, ndagutera inkuru. Mbega urazi yageze? Yakimwe wawe urazi yageze? Ni buhazi. Numva ngo yariyahuye. Nawe rero mviye ndakubwire. Uyu munsi ngende wiyahure nawe. Umusange ugende mugirire y'ubugeni yari. Wanje ntavyuzi wewe. Sinkabimenye. Ntavyuzi. Sinkabimenye. Wewe wari umwondewe uragenda mugirane nyabugeni. Jewe. Je ndigire. Jewe. Reka kuko Kijya giti ntukirengane. Kijya giti ntukirengane uca wiyahura. Umusangeyo. Nico maramara. Eka. Ndebe namahoro, namahoro y'ukuri mugabo buke by'ubu nyene asha nta mavugo yanje mugabo wa muhungu we. Nta mavugo y'iwawe kubiki? Ashaha a asha ndafise ikibazo. Ndafise ikibazo nyabaki? Aho umugore wanje araremvye. Araremvye? Yego. None ari muhira canke ari kwa muganga? Ari muhira. Aha iyi ndwi dutanguye ni ya kabiri ari ngaho. Yego. Numva bigoye. Rero niyumviriye ndiyumvira ahantu ndi bukubita umutwe bari bungurana amafaranga yo kumujana kwa muganga, ndarura n'uwo nkomye ntangurire umubero w'igitoki yaca ambwira ngo akeneye ibyiza, ngo ntabyo kurindira ngaho. Ndiyumvira ni jewe rero reka nze guta niture Tito ndabe ico yomfasha. Ico gituma wonyene ariko nza ndakugana uwo nkomye ngo dushaka ibyiza, ngo ntabyo kurindira dushaka. Ndiyumvira ndata umutwe umuntu yongorane amafaranga, reka nzi wawe ndabe ko hari ico womfasha. Kandi rero ngaho uratomboye, aho usanze naringiye. Basha iyi ndwi ibice dutanguye ni igomba igira akabiri ari mu nzu agwaye. Agwaye? Yego. None hoho ushaka yangana iki? Sha je mbonye ingena aremvye, ingena agwaye, kukubera mbona naho noronka amare kumujana kwa muganga gushikayo vyoca bingora. Nuwo barampana 20 yo bakoze n'ukuri. 20? Yego. Sha 20 nawe ntayo nobura. Tito, ico nico nama ndagukunda. 20? Yego. 20 ntayo nobura kugira ngo urabe nyene umuterukane kwa muganga. Ico ngomba nkore ni iki? Duca dusubirana inyuma. Yo sha kugira nje ngaruka ngende narindo. Basha niko wamye kuri jewe by'ukuri. Wese nigeze ndagutura ingorane ngo nsubire inyuma nambabaye. Twagiye? Yego n'ukuri. Ashahura aha narirutse nariruka. Ayo nawe rusindika kuyaguha. Naho nakubise umutwe. Ayo ndayaguha. Mahoro kasi. Mahoro. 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 Azi ko nakunda kwidogera. Uti bari gukura nyidogera. Emwe nukuri yakunda kwidogera. Navuga ati Gaudi ati ruzariya basigaye benshi. Mbesha simbesha. Aha anamaguru yumye. Aha mvuye kwa muganga urabona ukunyene mbona niho nkitaha ubunyene. None uvuye kwa muganga kugira nti hari ingorane ufise muhira? Aha wa mukobwa we aha simvuga ndamama nyiganza umunwa wa mukobwa wanje wibaza ameze gute? Nukuri umugabo we narishinze umwe uwo muntu mujane kwa muganga ngo nzomujana. Ehe nguwe yamujanye muri iyi ndwi nyene iyi. Aho rero yamujanye umuntu yasinzikaye. Ngize ndacabaza abaganga nti none mumbonera ameze gute? Muganga aranyitukiye wa mukobwa we. Arantutse arankura kwa gashyambara. Ngo mwebwe ngo muhengera ngo umuntu ngo yarasinzikaye ngo yemaze kuremba ngo mugaheza ngo mugaca muzana ngo muzaniye abaganga. Dutegereye umuzomu kamasinzi kizopfa. None kuvyukuri nta nakamitende wabonye afise. Mbiriro kamitende ndakubwiye ko muganga yanjagaguye aranjagagura ko bamujanye bateba nanje. Mukwa wanje ntavyo yigeze ambarira gusa yaguma ambwira ngo aragwaye. Ndagenda ndahora ndavuga nturamujana kwa muganga ngo ego nzomujana. Muri iyi ndwi nyene niho naza numva za ndemba ko ngo yamujanye. No musi rero ntanagira ntinge nitenze kuraba. Sanze umukobwa muzima. Ngira no kumenya ko ariho mvuye ntavyamenye. None mugabo ko mwimvire mukamujana kwa bakamujana kwa muganga uko biri kose ngira zoronka mitende n'ukuri. Sindabizi umuntu ari imbere y'abaganga uguma wizeye uhoraho n'agasabisho ukagomusenga nta kundi. Mana n'ukuri je numva bimbabaje. Ntako narifise ikibazo nanje ndumva ingorane ufise n'ukuri zirarenze. Natekanye nta kundi none hoho warije kugira gute? Jene nazindiye cha guca amabango hamwe hari yepfo. Cha ndakerereza. Narinje ngo mpe twatugore wari wanyemereye kugira amarira amabango na nacerereza. Emwe tutabura nico cyo sindagatera nkuburumva ko ngiye gupfira ku mwehero. Ahubwo ngo tugende ndaguhuzoje gutera. Hamuzorabuze kumfasha urabico womfasha je urumva uravunikemwe umucumbisho. Emwe ngo tugeruze kumpa mugabo nukuri. Urambwiye inkuru imbabaje naje winciye inkokora. Nta kundi nore gashantugira gute. Hatari. Jewe burya nkikubona haraheze iminsi nimvira ko yaba ari wewe canke ko ari uwo Musa bikantangaza ko je sinibaza ko hari umuntu wahari iwacu no twohurira ino. Burya rero jewe atari wewe nibagiye ko nokwiyereka. Nta muntu hari iwacu nagomba yuko tubonana. Oya nta muntu hari iwacu nshaka yuko tuvugana kuko iyo tuvuganye n'umuntu hariya nkimubona honyine nca nibuka ivyashikiye gihariye iwacu. Abana banje baranturubitse mu buryo budasanzwe gushikaho banka ko hari ico nokwifashisha n'agapande k'agatongo kangana gutya barase ko ndakagurisha n'imbene ari imbene ntibashobora kuyigurisha ngo banyemerere. Uravyumva gushikaho mu mutima vyanka barayira ngo sinigere nzana umukenyezi kandi nirafaka yo baranturubika gushikaho mbinduka ikintu kitagira ubwenge. Abana bobo kweri ntibacubaha abavyeyi. Ico womenya kandi rega sinagomba kuzina nari ngiye kwiyahura. Oya barafakaye bakakubuza kuzana uwundi. Sinigere ngize Imana shatwara n'umuntu. Yego twari twigeze gukundana ati rero sha maze kumusigurira ivyashikiye. Ego ati ngo tujane ndakujana yomba anzana ino rero emwe nukuri mwashitse biramera neza aramfasha mu buryo bwose bushoboka aramfasha kurongera n'agatahe ku buryo mbayeho neza ubu ibintu bigenda neza. Bagusa kimwe urabaharira kugira ni wagenda. Ntimuzohave musubira muri vya bindi nyene. Erega naramaze kubahana, ubu ngomba kuzogenda kandi nzogenda akanya aho usubiyemwo kunyibutsa, usubiye kunteramwo uwo mutima bushasha. Ego, ni vyiza ko ugenda nyene ukaraba nta mugabo ahunga urugo ko vyashitse, mugabo uyu mwana ikaba yabikoze ukaba umeze neza, uraraba usubireyo nta ngorane n'imwe, hama ndazi muzohuza. Eka si nyene ko duhuza, ntabwo ndabakeneye ko agatongo kari na gatoya, ahubwo ngomba Ubushatse wokwigurira kiwawe. Uko nshaka, mugazi ushaka kuba hariya gusa. Uko nshaka, nshatse nogura rininiya canke nta kibazo. Cyo kigumira nino, reka nino ntaco tubuze. None hari icyo tubuze? Uburuhe buza kunyica by'ukuri. Ahantu naho urahura ukamenga uriko uhura ku bishamba ngaraho nawe rumo rumoka rumo. None yashoka wayibutse. Reka ariko ndahiga kano gapangane nakabuze. Cyukuri ugomba mwigire mwe mwahora mwigira nakazi kanyu, ubu ni gukura amaboko mu mpuzu, kuko ibyo nyakubwanyu yahora akora ubu niko tugiye kubikora. None kadawe je ntuzi ko nkora, hari igikorwa urambwira ku by'ukuri ngo ndeke gusanga ngo ureke gusanga nagikoze. Ni ukuvuga aho nyoko wanyu yahora ibyo yahakora bica bija muri twebwe, nico gituma umwanya wo gufyinata no gucugabanya. Reka dawe je urabona nari naraye ndushe aho nyene, n'ubu numva amaguru amaboko numva mubiri wose nguma mbabara. Nyoko wanyu yahora mwumva ariko ariyabira mukibaza ngo nukwigirisha, iyumvire kwama guhera ku wa mbere uri kwisuka gushika ku munsi wa gatanu, uca wumva ibyo nyoko wanyu yarabakingiye. Mbe ku mufuko wowe nakubwiye ko uzo kuzana ubwatsi kutawuzanye. Burya nari numvise ishoka gusa, umufuko ntawo nari numvise ko nca ndawuraba. Cangwa naho nimba ushobora kubuzana utekeye ku migozi je nta ngorane, muga icoroshe nuko wari kuzana umufuko. Kubera ku mugozi hari igihe bica biza biratekuruka vyirirwa birasubira kundushira igira kabiri. Abo kwa Andereya. Abo kwa Andereya. Mumpe. Bashego. Mahoro mahoro. Mahoro mahoro. Ndere. Tito. Ni impore. Ni impore nyene vy'ubu nyene. Ego mugomba muje kuhakora. Asha hawa muhungu. Eda. Je romba ndagenda kuba ndakora. Uraza kunsanga? Iherere kundiye ntwariye nino suka uko hari gihe nza guhitana igitumbutu nkagihitaniza hajya hepfo kugira ngo nje bice kunyorohera hajya mukawa. Musigare na. Yego. Ewe ka yewe Tito. Fise umusore ugamburukiye. Abo rero shaho abandi bintu two tukingana gutyo dukomye turataruka. Abo nibo dusigaranye ubu dusangira ibikorwa wa muhungu. Hanyuma rero ndereye simbe nka wa mutira w'imfizi. Aha narije kugu saba twa dufaranga nakugurana. Twa dufaranga. Sha nukuri ntiwaruvuze nabi. Ariko byukuri ntakubesha. Inyuma ya hamwe ndakubwiriye nti ndunguraniye twa dufaranga. Ikibazo cateye kiduga. Caraduze. Uzi ko wa mufasha wanje yahavuye yitaba Imana. Wa mugore wawe yarapfuye. Nanje eme naciye ntumutwe. Ndabura n'ingene ndibagira byose aha nsubiye kuvyibuka aruko ndakubonye. Ego mugabo ryari nari naravyiyumviriye. Nca ndibuka yuko we wanguranye amafaranga. Njambuka ni mugabo ko ataho ndiko ndaronka haduta aho nzomubonera. Ndamubwira ingene vyagenze. Nukwigumya nukuri urambabarira ivyo bintu ntavyo namenye kandi urumva iyo ndabimenya. Sinari kuza mvuga ivy'amahera aho kuguhoza ivyo vyagushikiye. Ko bimeze uko wowe uzokwitonda undonderere. Nukuri mwagize neza. Hanyuma kandi ku kagoroba ndifuza ko twoza kubonana nkaguhakamo. Asha nukuri muzoba mukoze. Aha jewe ndi ukunyene. Emwe aha nta n'ikindi mfise mvuga. Hama ndakureke uje ku mirimo yawe nanje nje mu bindi nukuri. Asha ubu ndihara nkiyambara wa muhungu. Nukuri. Musigare. Yego, naje hinge ndabe nkurikire ibintu, ndabe uwo muhungu ibyo ari ibyo arimwo. Yego. Burya rero kuwa gatatu narakubonye mvuye mu isoko, mbona urengera. Hari mu masangapi? Masaha yo kumuhigamo. Ndaraba ko yohindukira kugira ngo ndakubwire tuze gusangira kamwe, biranga kuhindukira. Niwe warekeye iki kumpamagara? Basha, ntubona je ibintu byo guhamagara, asha ntibyigera bimbangukira. Dati. N'umupfasoni wanje arinze yitambukira, twacanye inje, arinze yishengerera atawuvuze izina uwundi. Jewe nibaza yuko nawe wari kumpamagara ko atacyo vyari konona, ko burya wenda maze asha we narakomeye n'ukuri, kuko maze kwemera kukurira utuntu tw'iwawe, tugasangira akayoga rimwe, tugasubira ibigira akanjyana irya gatatu n'akarenga nkabyemera, kuri jewe nibaza ko atakizohinduka. Hama je ndibaza atakibiciyemwo, kuko nari nakubwiye ko twotegura urubanza, ntacohinduka, yego. Jewe nibaza ko atakizohinduka, kuko naje nibaza kugira ngo mbe nshikane imyaka ingana nk'iyi mfise, nibaza ko abahungu bandondera. Ngira ngo biraboneka kubera urafise imyaka myinshi. Iyi myaka ndayifise nyene, mugabo sinabigere numva ko ndonka umuntu yeje tubana nyene, nkumva ko ndamukunze. Mbere irya myaka wambwiye yaranteye ubwoba, kugira ngo murakwiranye. Enye nirya nyene niyo mfise. Umenga hariyo wongeye. Aho urenza kuko ntawe uburako, ntubone mfise imyaka ingana uku, ntugire ngo niko atabahungu bandondera. Enye abahungu barandisha, mugabo jewe nkabura n'umwe nokumva yuko mu mutima ndamukunze. Asha ni nacyo gituma nta n'umwe nigera nemerera ko twokwicarana ngo dusangire n'inzoga. None je ndibaza we, asha atagihindutse, je ndibaza tuzobana. Asha ni ukuri jewe sinari bwavyemere n'ubu. Imekumbura uvyemere. Dawe nawe uri ngaha? Namaki nani wagira ndiye. Mahoro yamuneza, mahoro. Wariko urandondera? Eka je mbe nari nje kurondera akabanza twokwicaramo na rumoka. Reka twari turi ngaho hanze, turabura ibibanza twicaramo. Je nanje gupereza ngo ndabantu twokwicara ce tunywa ku gacupa twagira dusorore. Yego, ndabona basi none no mushitsi kutari watubwiye ngo tumwitegurire, ni inshuti ziwacu? Uyo ntawe ukunda ibyubatse uwo nuzohava asubirira nyoko wawe ngene uyo. Dawe, ubwo ni n'umutima, dawe, ubwo ni n'umutima ga dawe. Kubera ikintu agira umutima. Ahubwo nantangaje, uribagiwe ibyo wagiriye soko? Uribuka ingene mwahanye amasezerano mwahanye, wamubwiye ngo Niba Ndagusavye mpa amahoro wewe, ivyo ntavyuzi. Kandi nawe wowe nawe niwe nyina niwe bayazane, niwe ushaka guteza wiwe. Umviriza. Dawe, reka ndakubwire ivyo wabwiye soko, uravyibuka? Ntiwamubwiye yuko iyo umuntu apfakaye kizira kikazirizwa ko azana uwundi mugore? Nyambata uzozana hirya iwacu. Nzomuzana mu rugo rw'iwanje, mu nzu yanjye niho nzomushira, sinzomuzana mu nzu yawe. Ngira mwicaguriye. Urabona mwebwe ico mukora, muravyuka mwehera mugenda, ibite y'amazi iri kuri jewe, inkwi ni jewe, vyose ni jewe. Nanje nzoguma meze uko jewe. Kamawe ikigongwe, abana bubu mbega muze ntuba ukagira isoni ugasonera so wawe nk'ubu, nta n'ubwoba wumva ufise. Uramenya ntuzobera yuko igitugu naho gikura ntigisumba izosi. Unyihanganira wowe, ivyo ntavyuzi. Uje gutera induru mu kabari kabandi, we niwisonera akarumo kawe. Urazi ko nzi inzoga zanyu nozibasesako, urazi ko nozibasesako gadawe, urazi ko nozibasesako jewe. Wowe wari ufise imbere ugarumo kase wewe, uyu ni nyoko. Ubuze ico usonera rero, ubuze ico wubaha, wubaha nyoko. Umuntu angana n'uwo notwara niwe uca wita mawe rero, wanawe muzana nyamutabo. Wamwizaniye, wamuzaniye twebwe. Basi genda baguhe icupa hariya. Sawa, ah, ah. Genda baguhe inzoga hariya, ah, unkure ku induru basi nimba unyotse. Ndabateye ingorane. Icyo nzi cyoco ndazi, reka nze kubwira umuhuka. Hewe bafashe. None by'ukuri uwo n'umuhungu wawe wabyaye? Kugira ingorane ni uko abana bameze, urabona muri iyo minsi. Wambwiye ko ufise abahungu bakuze. Oya, muri iyo minsi hirya y'iryo hirya tutumvikanye ko aho riryo ni ishavu. Ntiwumvise ko namubwiye ntagende bamuha icupa hariya? Aha ndazi birahera. Yemega yutekane, ushire umutima hamwe. Aho uzoba uri niho nzoba ndi, aho nzoba ndi niho uzoba uri. Ntuzi ka karirimbo ngo aho uzoba niyo nzoba, Imana yawe izoba iyanje, tuzosangira ubuzima bwose. Tekana. Reka nuko nyene dawe, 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 uvyumva gute? Dawe, mwijoro wumvise agatiro kaje gute? Murubahutse kuko ngo ndi dawe kabasha. Ubu ndibaza hasiye ku murongo. Ehe mugena, ndakubwiye bwaca mwijoro sinakubwiye ko haza kugira mu gitondo amanyama yahetse. We dawe, reka vyuka bwakeye. Eba muzi ko ndisobasha bagarumaka, murubahutse kuvuga ngo dawe. Mbona aho mwandaje aha ubu rero hageze aho jewe ndara mu rugo by'ukuri, inzu ariyo niyubakiye. Ubu tugiye kugushira ku murongo hamwe ubu niyasaba gukora ikosa. Erega ikosa misi yose nuguhanwa. Imbabazi zaheze dawe, twe nta mbabazi tugitunze. Erega nk'ubu ntubona mugina, nk'ubu ntiyemera ko dawe tumwuba, ntituriko dukurikiza amategeko nawe yakoreyeko. Akorerako ayaha sogo nawe yumvirize ry'amategeko wamaye ko ababaza. Ibi bintu bashamugize, ibi bintu ubwo kayemejewe by'ukuri mukenyere mwebwe. Igikorwa mufise ni ukuza kwinywera inzoga gusa. Inkwi nije nimenye iyo ziva, ibito y'amazi nje ndayivoma. Mwe nugutaha mupfa mubaza kosa ko vyahiye, muzi ko nje nabaronde, ariko nje nabarondereye. Ubwo rero mubona ko ari ibara nyenyere rero mbe ngaha arije ndi umukozi wanyu. He dawe, umveza ndakubwira, urazi neza na neza iyo umuntu bishitse akabura umufasoni wiwe, agapfakara akabura umufasoni wiwe, urazi yuko ata wundi mugore asubira kuzana, urazi. Soko siko none reka ivyo biri mu mategeko dawe, kandi sitwe twashinze. None hagejo ga dawe, rya mukobwa mwariko munywana amayoga, mwariko muvugana ibiki? Ajya twarakugira ikigongwe dawe, hanyuma tuzoca dufata inzoga tuyikumeneko, ca tugufata tukubohe, tugutahane muhira twakuboshe. Ahubwo n'umukobwa bazoba bari kumwe aravyo nawe azogenda kubiswe ku buryo azoshutsa n'umutima wo gusubira kuvugana na wewe. Niko bimeze. Nyenyere rero mbe ngaha arije ndi umukozi wanyu, ngire mbe ndondere n'uwari kumfasha, muce muvuga ngo ntibikunda. Mwabahungu mwe ntaco. Erega dawe, erega vyumve nuko nyene iyi nzu kwanza nawe nyene utegeza kuyinjira ari uko wikosoye. Abahakaniye gusubira kumva navuga ngo dawe. Dawe, nuko kukubaha. Mahoro. Wa mugenzi, iminsi myinshi. Ko muvuzugwa mu murinyo? Mahoro nyakubahwa, ni wirabira. Aha twariko turapanga akazi umuntu agomba aje gukora muhungu, aha ni hataye. Benyene ko mbona so wanyu wewe ariko araguga umwangaho muri kino gitondo muta? Oya, n'inzoga yarayanyoye. Namahoro. Raba amushinga ntahe aba bana banje, raba abahungu banje bandaje aha. Urabona kuva aho mburiye umukenyezi wanje. Yego. Amezi 9 ntaheze, uku kwezi ni kwa kwatagura tutuba kwa. Ejo nanze ko umwaka uzuhera kuya sivu. Na amezi 9 ubu mwaka, mugabo urumva ko ugomba uhere umukenyezi wanje ashengeye. Yego. Kandi abahungu naco bariko baramfasha, baherutse kumfasha udukorwa two mu rugo. Nyina w'abagishengera ubu nabo gutaha. Bambaza ko natetse, bambaza ko navomye, urukwi ni jewe, ibikorwa bakora bishakiye. Yamara jewe rero nironderere uwomfasha udukorwa two mu nzu, two muhira, kugira ngo nanjye ndabe nje ku mirimo yo hanze, nje ku yo hanze ngaba aha yutaza usingira ngo ni unabahumuje bari bandahiye ko nasubira kwinjira muri iyo nzu. Urabaka inzu niki nayiba aho neza nta nagasoni kaho mubwira so wanyu ko atinjira mu nzu yubatse mukamuraza kuri ako kagunira ko mbona ko umviriza ntaguciriyemo nyakugira Imana mwe ngamuzo kwikwegera umuvumo mwabahungu. Uyu mutama burya ego ni dawe kandi nukuri twebwe dawe turamwubaha we. Turamwubaha. Urabona basi ibi biriko biraba. Nivyakoreye sogokuru yaramubujije, sogokuru amaze kubura urya nyogokuru yaramurahiye yuko atawundi mugore azozana. Twamusanganye umukobwa nico gituma twamuraje aha. Nagomba kubazera umuka mbe hajya kuzana umugore si uburenganzira bwiwe, mbega ho huribagiye ko aheruka kukwereka ahantu ho kubaka, nimwamara gusohoka ho aha mu nzu agwaye azotabarizwa nande? Tuzovyara tuzomuha umwuzukuru mugaye hazana uwundi mukecuru ngaha. Mugina umviriza ndakubwira. Nitonde bahungu ko muzomwandura kumuvumo. Umviriza ndakubwira yuko umukunda nyakugira Imana. Sinarinzi ico ikikuzanye. Waje mbere narinza na wewe. Wumvise ko urose ugomba gutware wewe aze kukurera. Ngira ngo nibubaka bazoca. Camugenda mujanye kuri kuraturega. Camugenda mujanye hama mudukurira gashashe. Nturi nuvuga ngo tugere tujanye. Rumuka. Jebugene naronse kiraka nivyo nanje kukubwira ngo tuje gukorana mugaje ndabona mwebwe bahungu oya mutameze nabi mutisubiyeko. Amahoro Karuzari, amahoro Imana neza none bite akata twabona imbeba ntaho kaja aho kaja Karuzari ndi hano mugambi ntiziva mu cibo mbona sacubaye we ntusaza mukama wanje ubu mubindi ushira uvyimvye we ni mubifuka je ndashaje nyabu oya nani kuri mbona ataco bibaye none ukwakwanyujahe ngiye kurondera abakozi we ntubona ko buryahiye yabasha ubu nukurondera abakozi basha nabo kugira ubaronke oya nukuri saha abagenda basanganwe nabo barusanganwe ngiye kwibutsa nanje raziyo mbuye uye kwa musaza iki ari ugomba kunca kumbwire ko atavyo waruzi musaza wanje Yohakimu Yohakimu musaza none wewe je nije no bimenya kugusumbya nawe no ahubwo ni indoto reka asa gute ubwo neza utambesha Yohakimu musaza nje wamubonye basha ngo yaje hirya yejo hamaga ntuze Ruzariya umusengezana wanje Ndereya narinzi yuko abonye se wiwe atari kurara ataje kumbwira iyo nkuru nziza nanje natanga oyaye biratahuritse kurabona mukobwa wanje yaba yarakiriho niwe yacabanguka akabwira abana bakaza kukubarira ne buryo umugabo ari mu nzu ari wenyene niko bimeze oya weko wabimenye Abuzukuru banje nibo baje kubimbarira. None nukuvuga yuko abo buzukuru baje kubimbwira nukuri ntimbane banje ntimurakoze nukuri ntaha twari twarahevye twari tuzi ko sogokuru wanyu yapfuye kera. Hewe umviriza rero kuri inzu mbarira ko yaje niyo narindoye ndahevye ngomba ngende kumuraba nduhukirayo. Ngiyagenda banje gushimira uyu munsi kuri wanje mugina ukuntu yayisubiyemo neza urabona ko yari isigaye ari bitangurirwa gusa nibyo byarangwa aha hejuru aha hose byari bitangurirwa byonyine ariko namubwiye agaca bigerageza akabikora neza. Namwe urabona mwari mwarisoneye mwaza kuyibamo sinabikureka sinabikureka basi ahubwo reka mbanze nihe umusariho inkuru zimwe zimwe narashobora kuzironka zikasanga hariya inkuru yavugwa cyane uko mwari muzi ko niyahuye aba nitaye mu ruzi mutashoboye kubona n'umuvyimba wanje tutire tubaja kure sabwe bisanzwe urabona kari karaciyemwo ivyo bari wakoze ingene bimeze kaciyemo gusa byari bigoye mbere ama mwambwiye ko abahungu bawe nabo baciye bakora kujya bari wakoze baza kubahiriza itegeko bari washinze ngira ngo niko nobivuga niko biri dawe. Hanyuma murabona Tugarutse kuri Ndereya cyane cyane ibyo wari wankoreye, urabona ko bitari byoroshe. Abuzukuru banje ngo bagomba gukurikiza itegeko washinze, ntibabanza kuraba ko ari ryiza nuko atari ryiza, nabo barishira mu ngiro, bararikurikiza kuri wewe. Ivyo wangiriye numvise ngo barabigukoreye nawe nyene mu buryo buhagije. Urazi yuko ataco mutakoze kugira mu nturubike nyene mu buryo bukwiye. Basha, wamenga sinzi aho mwavyigiye uburyo bwo guturubikana, ko umuntu mu gihe afakaye arafise uburenganzira bwo kurondera uwundi mukenyezi, nta kibimubuza. Iryo tegeko ntaho turizi yuko uwafakaye adasubira kurondera umukenyezi. Reka ko ntaguciriyemwo dawe soko, nka twebwe dukurikije ivyo yari yababwiye, twabona nk'uko ari amategeko ategereza gukurikirana uko nyene. Natwe ntaco ari kubuza tuca tumuhagarika kugira kuzana uwundi mupfasoni. Kuri je mbanje gusaba imbabazi, nongera nshimira Imana yabazigamye, kuko nukuri Ruhigi rimaze kumpindukirirako niko niho naco ndabitahura, uko baza barambwira ati: "Nawe uribuka yuko sogokuru ariko wamugize." Erega aho nacamira amate ntabura iryo mvuga, kandi ndi umugabo. Rero ibyo sivyo nohagarara. Kintu navuze ko mbanje gushima nuko twe nagerageje kuguturubika mbere no kukwica. Navuga ko no kukwica ntari kwari kwakwisha, nari nakwishe, kuko imyaka yose twari tumaze twakubona ko ukiri muzima, ariko tubaye gushimira Imana yakuzigamye. Ivyo narenze ko yapfuye. Maze kukuzigama uko wagiye ushavuye nakubabagira umuvyeyi wanje, nabonye yuko iryo shavu ryagabanutse. Uribuka yuko uhazigiye umuryango, ari byo bibondo byawe, abuzukuru n'ikibondo cawe, kandi twari twaguteye ishavu tukakurya tukagukokora. Ico nobabwira rero ubwa mbere na mbere, we Ndereya, ni ukubwira iki? Numvise ko byose byavuye kuri wewe, ariko jewe icyo nkora mwese ndabahariye. Urakoze. Ndabagiriye ikigongwe, kuko burya ishavu ry'umuvyeyi ntigiri riririrwa ntirirara. Hanyuma nawe kandi nyine bijya wari wakoze, erega hajya bariko wigisha aba. Ico no kubwira rero, burya rero niho bavuze bati: "Wibuhetse ukaba uri kubwiriza uri mugongo."